Din siapa? Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Bintang Samudra. Cè' polè, kan? 23. Cong. Astaghfirullah. È tèmor, yâ? Dimas. Dimas. Jat. Terus dia beli rokok, pertama motor, kita rogi. Nah, contoh ya kamera. Pur. Iso becek ya, Mas. Ah, kita iso main dhibi' semeter, lengkap. Nemmo. Ya, nemmo. Adi. Nah, nemmo. Cur. Dhu, kana' karpet kana', jhâ' nonggu bâ'na, takal la capo' bellèng. Pet, tèmor, Pet. Gimana? Kenapa nih kabhi tong ampon habis? Sokon, Pak, sokon, Pak. Ka bâbâ, Pak. Sella, Pak. Lho. Pabhâreng rè polana. Kocol tello' ya. Positif. Sel buddha. Positif. Mana? Mara cewek. Mara cewek. Duh, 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 duh. Kenapa itu tadi? Lah. Din sapa? Seneng, Kak Ros. Seneng, Kak Ros. Betul, betul, betul. Terus. Tahu ya, sira. Mangkat lah. Ya, sira apa ya, coba.